Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Джер юсюнде бютеу муслиманланы Ораза байрамлары болгъанча, бизни республикада да бу байрам кенг белгиленди. Халкъыбызны белгили уланы, Кърал Думаны депутаты Ёзденланы Борисни джашы Джашарбек дуниясын ауушдурду. Къобан колхозну башчысы заманы джетип, аны ишчилери сайлаула этип, тамадагъа джангыдан Борлакъланы Маринаны айырдыла. Бу кюнледе халкъыбыз сюргюнден ызына туугъан джуртуна къайтып келгенлерин къартла эслерине тюшюредиле. Ораза бошалгъынчын хар джыл сайын да республиканы башчысы Темрезланы Рашид ораза тутханлагъа аууз ачдыра, байрамны аллын башлайды. Быйыл да Черкес шахарда «Эдельвейс» атлы хан тюйде татлы шхурла бла ораза тутханлагъа аууз ачдыргъан эдиле. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Ислам динни тутханлагъа ораза да борчду. Ол бир къауумлагъа къыйын кёрюнсе да, тюзюуюнлей этилсе, ол бек тынчды. Оразаны кёзюуюнде кесинги ишинги да тохтатмагъанлай баджарыргъа керекди. Ансы мен ораза тутама деп бир къауум адамла уруннган ишин да къоюп, юйде олтуруп турургъа джарамайды. Аны тышында да оразаны кёзюуюнде аууз ачдыргъан адамгъа уллу сууаплыкъ джазылады. Аны себепли бизни миллетде да бу ишге уллу эс бёлюнеди. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид хар джыл сайын да ораза тутханлагъа «Эдельвейс» атлы хан тюйде аууз ачдырады. Быйыл да ол адетин къоймагъан эди. Бери бютеу республикадан келип, хан тюйню кенг залында олтуруп, республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджини ауаз бергенине да тынгылап кетедиле. Быйыл озгъан джылладача миллетни аллында къуллукъларын мийик дараджада толтургъанланы талайына Исмаил хаджи умманы эмда республиканы дин идарасыны махтау грамоталарын берди. Аланы арасында кёп джылланы Николаевка элде имам-хатыб болуп къуллугъун бардыргъан Биджиланы Расул хаджи да кесини ыразылыгъын билдирди. Аллахха шукур, ма Ораза айны ётдюрдюк. Хар ким да аууз ачдыра эди Ораза айда. Ма неме, биз, главабыз республиканы да, Темрезов Рашид. Бу да бюгюн ахыргъы кюнюндю оразаны. Бу да аууз ачдырады да, Аллаху Тагъала кеси бу этген къуллугъун къабыл этсин. Межгитге ремонт эте турабыз да, энтда этип да бошамагъанбыз. Джаш адамла. Джаш адамла, школьникле да бар, школну бошагъанла да бар, аскерге барып келгенле да бар. Аллахха шукур, бары да ораза да тутуп, намаз да къылып, трапыгъа да джюрюп, къуллукъларын да этип, уллу болушлукъ да этдиле межгитге да. Кеслери да ма Аллаху Тагъаланы аллында уллу сууаплыкъ да, дараджа да тапдыла, иншаллах. Келир бу заманнга да Аллаху Тагъала кеси республикабызны да, хар бир юйдегини да къууанч бла, тынчлыкъ-эсенлик бла джетдирсин. Пайгъамбар алейхиссаламны хадисинде алай айтылынып турады. Ким, дейди, ораза тутханнга аууз ачдырса, ол аууз ачдыргъан аллай бир сууаплыкъ алады, дейди. Ол ораза тутханны сууаплыгъы кем болмайын. А былайда бир талай бир адамгъа аууз ачдырады да, Аллаху Тагъала кеси бу этген садакъасын, этген къуллугъун Аллаху Тагъала кеси къабыл этип, дараджасын да кесини джанына да, дуниясына ашыргъан адамларыны джанларына да Аллаху Тагъала кеси джетишдирсин. Бизни миллетде, къалгъанлада да Рамазан ай бошалгъан кюнледе адамла, джууукъла, тенгле бир-бирлерине къонакъгъа барып къол тутадыла, алгъышлап тилекле айтадыла. Сотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе Рамазан ай бошалып, Ораза байрамны белгиледиле. Эртденбла эртде туруп, республиканы ара межгитине келип, гъайыт намазны къылып, бир-бирин алгъышладыла. Андан бу репортажгъа къарагъыз. Аллаху Тагъаланы буюргъаны бла ислам динде ораза тутмакълыкъ мийик дараджаны алады. Не ючюн десенг, ол муслиманлагъа борчду. Аны толтургъанлагъа Аллаху Тагъала гюнахларын кечерге уллу себеплик береди. Республиканы муслиманлары ораза тутханла Эртденбла сагъат 8 бола, элледе, шахарлада юслерине кирсиз ариу кийимлени да кийиб, межгитлеге барадыла. Анда саф-саф тизилиб, оразаны бошалгъанын белгилей, гъайт намазны этерге сюелделле. Быйыл биринчи кере республиканы ара межгитинде гъайт намазны этдиле. Джангы ишленнген межгитни юч залына да толусу бла алыб къарасакъ, 7000-ге джууукъ адам сыйынады. Намазгъа келгенлени арасында джыллары келген хаджиле, ислам динни терен билген адамла, хафизле бардыла. Республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи келген адамлагъа ауаз бере, мындан ары да ораза бошалды деб къарамай, бир-биригизге игиликли ашхылыкъла этигиз, керек кюнде болушугъуз, деб намазгъа сюелди. Гъайт намазны этерге къуру Черкес шахардан болуб къалмай, республиканы башха эллеринден да келгендиле. Джылдан джылгъа диннге къайтхан адамла, аланы арасында джаш адамла, сабийле да кюнден кюннге къошула барадыла. Джангы ишлеген межгитни баш этажларында тиширыуланы бёлмелери да барды. Намаз ариу халда ётгенден сора республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи оразаны дуаларын да окъуду. Бисмилляхир-рахманир-рахим. Ма бюгюн Аллахны буйругъу бла, ма бу джума кюн, сыйлы кюн, биринчи гъайт намазны къылдыкъ ма бу межгитде. Мындан ары да кёб джылланы къууанчда, игиликде джыйылыб, былайда дуа-тилек этерча Аллах насыб берсин. Миллетибизни барына да алгъышлайма ма бу сыйлы кюн бла. Ораза бошалды, кетди. Келир бу заманнга да Аллах къууанч бла сау-эсен джетдирсин. Адамла кетерге ашыкъмай, межгитни ичинде къартланы, хаджилени къолларын тута, ораза байрам бла алгъышлай, игиликли ашхылыкъла теджейдиле юйлерине, юйдегилерине. Ма бу межгитни джюрюгенли да талай джыл болады. Имамыбызгъа да разыма. Бек акъыллы сёзле айтады, бек иги сёзле айтыб юретеди бизни былайда. Ну, бюгюн бу сыйлы кюн, сыйлы айны ётдюк, ораза тутуб кюрешдик. Аллаху Тагъала тутулгъан оразаны Аллах къабыл этсин. Туталмагъан эселе бир къауум адамла, саулугъу бу джетмей. Аллаху Тагъала энди джыл, мындан алгъа джыллада да саулукълары да иги болуб тутарча Аллах алай этсин. Ма бу межгит бек аламат межгитди. Просто намаз этмей кириб чыкъсанг да, получаешь, джюрегинг сабыр болады, иги болады. Ну, намаз къылсанг, андан да иги боласа да. Аллаху Тагъала ма бу межгитни этгенлеге, болушханлагъа Аллах саулукъ берсин. Рашид Барспиевич Темрезов главабыз бек кёб къыйыны киргенди да, Аллах анга саулукъ берсин бу межгитни этгени ючюн. Ну, сууаблыкъ Аллахдан келсин анга. Биз да тилерикбиз. Саулай миллетибизни, бизни республикада джашагъан муслиманлагъа, тышындагъылагъа да, барын да ма бу бюгюн Ораза байрам бла алгъышлайма. Аллах саулукъ берсин, тынчлыкъ, эсенлик болуб, келир оразаны да тутуб, келир джыл ма былай къайыт намаз къылыргъа Аллах барыбызгъа да ол насыбны берсин. Межгитни ичи бек ариуду, кирсизди. Кеси да уллу болгъаны себебли кёб адамны сыйыннганы, Баболаны Борис айтханча, бери кирген адам кёб ариулукъну кёрген, намаз этмесе да, джюреги къууаныб чыгъарыкъды. Аллахны юйюнде уа межгитде намаз этген а уллу сууаблыкъ табарыкъды. Чотчаланы Ахмат, Малходжев Олег, «Джангылыкъла». Джашауну 56-чы джылында апрель айны 23-юнде Кърал Думаны депутаты, Бириккен Эресей фракцияны экология бла табигъатны сакълау комитетини члени Ёзденланы Борисни джашы Джашарбек арабыздан кетди. 56 джылында юзюлдю джашауу Къарачай-Черкес Республиканы белгили уланы, Кърал Думаны депутаты, Бириккен Эресей партияны члени, уллу иш, джашау сынамы болгъан адам Ёзденланы Борисни джашы Джашарбекни. Джашарбек 1967-чи джыл 25-чи январьда Къарачай-Черкес автоном областны Зеленчук районуну Къызыл Октябрь элинде туугъанды. 84-ден 85-чи джыллагъа дери «Октябрь» колхозда ишлегенди. Аскер къуллугъун тындыргъандан сора 92-чи джыл Ростов шахарда эл мюлк институтну бошагъанды. 2009-чу, 13-чю джыллада парламентни тёртюнчю созывыны депутаты, 2013-ден 20-чыгъа деричи табигъатны, сууну сакълау управленияны тамадасы, андан 21-чиге дери уа ол санагъатны министрини заместители къуллукъда ишлегенди. 2021-чи джылдан бери уа экология бла табигъат сакълауну министрини къуллукъда республикабызны табигъатын сакълаугъа бериб тура эди кесин. 2021 джылны сентябрь айында Кърал Думаны тогъузунчу созывыны депутатына сайланады. Кърал Думаны экология бла табийгъат сакълау комитетини да члени эди. Джашаууну кёбюсюн джамагъат-политика къуллукълада ишлеб, элине, джамагъатына къайгъырыб, болушуб тургъан джаш замансызлай арабыздан кетгенине эшитиб къыйналмагъан республикада бир адам да джокъду. Къарча кърал ансамблини балетмейстери Ёзденланы Чора Джашарбекни этген затларын айтыб бошамакълыкъ бек къыйынды. Культурагъа, искусствогъа уллу эс бёле эди, деди. Мен Джашарбекни таныгъанлы бир 20 джыл болуб барад. Аллах джарлыны джандетли этсин. Къарча ансамбль бла бирге республиканы ичинде кирмеген, бармагъан джерибиз къалмагъан. Ол джетген джерде болушмагъанлай, миллетге джарамагъанлай бир джерден кетмеген. Аллах къалгъанларына сюек саулукъ берсин. Москвагъа тебиреген эдик, 16-чы джыл, 2016-чы джыл. Ол 32 сабийни башындан аягъына кийиндириб, джолубузгъа ачха бериб, гостиницабызгъа тёлеб, ашарыгъыбызгъа, ичеригибизге эки уллу автобусгъа тёлеб, 16-чы джыл. Кесигиз сагъыш этигиз, бир сабийни башындан аягъына кийиндирирге 25-30 минг. Джолубузну алсагъыз, гостиницада джашагъан, ашарыгъыбызны, ичеригибизни 3 миллионнга джууукъ ачханы джогъан эди. Меннге алай айтды, джолгъа чыкъгъан эдик да, Чора, къышны арасында бараса, сабийле бла сау-эсен барыб, меннге биринчи орунунг, экинчи орунунг керек тюлдю, джаныгъыз сау-эсен барыб, сау-эсен ызыгъызгъа къайтыгъыз деб алай ашыргъан эди. Ол адамны сюймей, ол адамгъа рахматлы болсун деб айтмай къалай джашайыкъ бу дунияда? Аллах джандетли этсин. Мен эшитгенден, районда, туугъан джеринде болушмагъан, мечетлеге къарамагъан, аллына тилеб келген бир адамгъа огъай демеген. Аллах разы болсун. Республиканы ышаннгылы джашы, миллетибизни онглу уланы Ёзденланы Борисни джашы Джашарбек иши, сёзю бир-бирине келишген, онгсузгъа къол узатхан, тенглерине билек бола билген джашларыбызны бири эди. Туугъан Къызыл Октябрь элине кёб игиликле этгенди. Межгит ишлерге, школгъа ремонт этиуде, спортчулагъа, джаш адамлагъа баш окъуу алыргъа излегенлеге, тюрлю-тюрлю къууанчланы этерге, саулугъуна керекге болушуугъа, къысхасыча, Джашарбек арабыздан кетгенли, эл ёксюз болгъанды дерге боллукъбуз. Джандетли этсин. Аллах гюнахын къурсут дейле да. Джашарбекни билмейме, даже джарлыны гюнахы этгенбиз эди. Ну, Джашарбекча, айтайым, джашла дейим, адаммы дейим, билмейме, 100 джылда бир кере тууа болур, алай да тууа болмаз, джарлы. Тек адам элибизде, не айтайым, элибизде да, къайдам, миллетибизде да бир проблема болгъан болса, хаман былай адамгъа не этиб болушайым деб, ма аллай бир немеси бар эди джарлыны, къайтайым, иннети да. И элибизде джашланы да джыйыб, тёгерегине, джаш болгъанлыкъгъа, ичлеринде джашланы барын да джыйыб, бирге-бирге этиб, къайдам, ёсюб келген адамлагъа, тёлюге пример кёргюзтейик. Бизден иги затха юренселе, иги этелле деб тюйюл эди да. Тек ама джарлыны атасы, анасы да ёлдюле. Кеси да ауушду. Атасы бла анасын разы этген сабий, ма, Джашарбекча айтыргъа боллукъ ол эди. Тек ама Аллах, сабийчикле да, иги сабийчикле барды. Келин да, къайдам, къызчыгъы алгъаракъ МГУ-ну бошагъан эди демеге да, красный дипломгъа телевизорда кёргюзтеди, меннге телефонда кёргюзтген эди къызчыгъыны. Анга да къууаныб, Фатимкачыкъ, ама эркекчик болгъанды, красный диплом алды деб, алай къууаныб тургъан бир джаш эди мен. Аллаху Тагъала алды да кетди. Ол дунияда бир джандетге баргъан адам бар эсе, Джашарбек аны ичинде боллукъ болур. Кёб сууаб этгенди. Сууаблагъа саулай миллетибизге да барына джарарыкъ болур. Элибизде туугъан эди, школда окъуб, кеси да Афганистанда да болуб тургъан сагъатда. И хар баргъан джеринде да, къайтыб, кесин сюйдюре билген, кесин алдыра билген. И любой ишде ишлеген джеринде да, ма, коллективи бар да, аны бек сюйюб келе. Ол начальник управления болгъанда, не эсе киреме да, Джашарбекге бир тюбейим деб, анда сорама къызлагъа, джашлагъа, къалай эди дегенимде, алай эте эдиле. Такого шефа у нас ещё никогда не было, деб да. Ма, баргъан джеринде кесин алдыра биле эди. Адамлагъа игилик этиб, кёб адамгъа къарай эди. Ма, эллеге да къарай эди, къайдам, ол наводнение болса, экскаватор да бериб, баш этиб, и болгъан адам сейирсиниб тура эди. Былай адам башы къайдан чыкъгъан деб, ма алай бир джаш адам эди. Аллах джандет этсин. Миллетни атын айтдыргъан, аны джамагъат ишлерине тири къошулгъан, уллу кърал къуллукъланы сыйы бла баджаргъан, хатерли, халал уланыбызны джатхан джери джумушакъ эмда кенг болсун. Аны джашау джолу ёсюб келген тёлюлеге юлгюдю. Джанкёзлени Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Къобан районда Къобан колхозну уставына кёре, хар 5 джылдан башчы председательни айыра сайлаула этедиле. Бу кюнледе ол ишни заманы джетиб, колхозда сайлауланы къураб, джангыдан Борлакъланы Маринаны, Айбазланы Рамазанны къызын сайлагъандыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Совет Союзну заманында перестройка деб бютеу республиканы ичинде колхозла бла совхозланы мюлклерин чачыб, не мал, не бир деб бир предприятие къоймай, алада уруннган адамла да ишсиз къалыб, кёб къыйынлыкъла кёрген эдиле. Ол заманда эл мюлк илмуланы кандидаты, джерчиликден, малчылыкъдан да уллу сынамы болгъан Айбазланы Рамазан Къобан колхозну башчысы мюлкню чачдырмай сакълагъан эди. Ма андан бери Дружба элине уруннганлары, колхозчула къыйын джыллада уллу джарсыуланы да юсю бла ётюб, ишлеген да этиб, ма бусагъатха дери джашайдыла. Рамазан кеси джылы келиб, джашаудан кетсе да, бюгюнлюкде бу мюлкге башчылыкъ аны къызы Борлакъланы Марина этиб турады. Маринаны да окъууу, билими экономистди. Атасыны биргесине ишлеб тургъанды. Колхозгъа тамадалыкъ этиуню законнга, джорукъгъа кёре, 5 джылдан сора сайлаула этиб айырыугъа кёре, бюгюнлюкде миллет джыйылыб, Рамазанны къызы Маринаны джангыдан мюлк башчыгъа айырадыла. Ма уже 30 лет ишлейме мен колхозда. Бизни колхозубуз ежемесячно зарплатын тёлейди. Къайдам, зерносун береди. Не вопрос бла келсек да председателибизни аллына, она всё решает. И бир кере да, къайдам, бир вопросубузну решать этмегенлей ашырмагъан. Довольныйбыз биз председателибиз бла. Къайдам, Аллах саулукъ берсин Марина Рамазановнагъа. Разыбыз биз председателибизге. Колхозда ишлегенлени иш хакъларын алгъын заманлада да, ма бусагъатда да механизаторладан башлаб, башха малчылыкъда, джерчиликде ишлегенлени, не заманда да устазладан, врачладан, башха къуллукълада уруннганладан эки къатха уллу болгъанды. Бусагъатда да 40 мингден башлаб, 60 мингнге дери барады колхозчуланы айлыкълары. Да сора быллай башчыны ким иерикди къуллукъдан? Сау болсун, къыйын заманда адамлагъа болушуб, ишин бет джарыкълы толтура эсе. Атасын да таныйма, барын да таныйма. Иги адамла, кючлю адамла. Кишиге аманлыкълары джокъ, джукълары джокъ. Къайдам, Марина эсе, муслиман адам, любой джерде, любой затда. Мен разыма. Тюзюн алыб къарасанг, мюлк джюрютюуню иши бек къыйынды, ауурду. Аны тышында да адамланы ышанмакълыкъларына керти болуу андан да бек джууаблыды. Алай а Марина джигерлиги, тирилиги да болгъан къызды. Къыйын ишден къоркъмай, миллетни ышанмакълыгъын толтура тырмашады. Эм биринчи миллетге разылыгъымы билдирирге излей эдим. Аллах разы болсун, меннге ышаныб, энтда 5 джылгъа айыргъанларына. Сёз ючюн, тиширыу болуб, эр кишиле алай бирден разылыкъ билдиргенлери бек керти уллу джумушду. Аллах разы болсун. Бизни этер ишибиз кёбдю. Ма бусагъатда башлана турадыла полевой работаларыбыз. Бусагъат биз урлукъ атарыкъбыз, неме, чёплеуню атарыкъбыз, нартюхню атарыкъбыз, площадьларыбыз уллудула. Сора, андан сора да энди муратларыбыз кёбдю. Энди ол 5 джылны ичине планларыбыздан айтайым. Малны къураргъа да угъайыбыз джокъ эди. Къайдам, не тюрлю джаны бла да бизде, сёз ючюн, бизни ишибизде ОКВЭД деб барды. Бизде малчылыкъ да, къайдам, мюлк ёсдюрген да, хар зат да анда джазылыб турады да. Бир мадарыбыз болса, биз аны барын да этерге кюреширикбиз. Бизни, сиз билесиз, колхозну кесини джери джокъду. Биз барын да аны алыб ёсдюрген этебиз миллетден ол джерлени. Бу джол 7 джылгъа деб биз ала бла договор заключать этгенбиз. Нек десегиз, бизни ишибиз бек къыйынды. Биз тюрлю-тюрлю ёсюмле ёсдюребиз да. Сора бизге кёб джылгъа алмасакъ джерни, бизге ол ауур тиеди. Тамбла бири кетеме десе, бирсикюн бири кетеме десе, биз кесибизни ишибизни планировать эталлыкъ тюлбюз. Ол себебден биз миллет бла 7 джылгъа договорла этгенбиз. Энди мындан ары да, Аллах буюрса, алгъынча ол берген хакъларын тёлеп турлукъбуз миллетни. Биз бюгюн кюннге 2500 мюрзеу тёлейбиз, юч машок шекер, 15 литр да джау. Хар адамны эки бла джети пашнясы барды. Сёз ючюн, ишчилерибиз да энди бизни аз тюлдюле, 60 адамгъа джууукъду, аланы да хакъларын тапдырабыз. Бюджетни аллында да бизни борчубуз джокъду. Къайдам, кърал да бир кесек болушмакълыкъ этсе, мындан да иги ишлербиз деп турабыз. Аллах буюрса, миллетибизни разы этерикбиз деп кюрешебиз. Кюнден кюннге отлукъ да, техника да багъалы болуп барады. Быллай болумда колхозну хайырын кёлтюрюуде кёп сагъыш этерге керек болады. Борлакъланы Маринаны ол зат эсинден кетмейди. Къолуна алгъан ишин а толтурмай къоймайды. Топчудан Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хар джыл сайын да джазны бу кюнлеринде Орта Азия бла Къазахстандан къарачай миллет 4 джылны узакъда туруп, ызына, туугъан джуртуна къайтып келген кюнлерин кёзлерине джыламукъла уруп, эслерине тюшюредиле. Аны юсюнден бу сюжетибизде хапар айтабыз. Джашауда тюзлюк ызына къайтмай, ызына чыкъмай къалмайды. Къарачай халкъ ёмюрле бла джашап тургъан джеринден бир такъикъаны ичине тюбю бла къуруп, тас болуп кетген джеринде 14 джылны тузакъда туруп, кёп къыйынлыкъланы, чарпыуланы кёрюп, джартысындан эсе кёбюсю да къырылып, тюзлюкню кючю бла ызына къайтып келгенди. Бу кюнледе къууанч эте вагонлада къобуз согъа келгенлерин эсине тюшюре хапар айтады кеси кёзю бла кёрюп, къыйынлыкъланы юсю бла атлап келген къарт анга Джанкёзланы Софья. Къууанчыбызны учу-къыйыры джокъ эди. Артыкъсыз да бу къарт анала, бу къарт атала. Атала болуп да къалмагъанны орнуна джетген эди. Кими къазауатда, кими немеде. Кёчюу башланады. Биз биринчи неме бла да келмегенбиз. Экинчи бла келгенбиз. 7 майда келгенбиз биз. Джолда ол мындан джылап баргъан сабийле, уллула да болуп, эс да джыйып, къууанчлары ичине сыйынмай, джер-джерде Къазахстандан чыкъдыкъ деген джерде поездни тохтатдырып, сёзлери ётген адамла бар элле, алайда той-оюн этип, алайдан ма алай кетген элле, кетген эк. Андан келебиз, Ногъай элде биягъы поезд тохтайды. Къазанла къайнай, этле биширип, ногъайлыла той-оюн эте, уллу сый бердиле. Аны бла Черкесскеге келдик. Черкесскеге келип тюшгенден, тюшгенлей, кёзюмден кетмейди, Аллах, бир эки киши Къобаннга бир барып келейик деп. Хапчюклери, немелери къайгъылы тюл эди. Ким ырысхычыкъ да келтирген элле, мал да келтирген элле, барысы да. Барысын да къоюп, Къобаннга кетип, ох деп, суудан суу ичип келебиз, ташны да джаладыкъ деп. Аллах бирди, Аллах бирди. Алагъа къошулуп, энди къарт анам 97 джыл джашап ауушханды. Къарт анам да алагъа сый берип, Аллах игилик берсин быллай бир сый бергенигизге. Энди бетибизни уялтмай, бетибиз уялмайын, бир-бири бетибизге да бир къарарбыз. Бизге бу насыпны тапдыргъанла насыпдан тоймай джашасынла деп. Андан къайтып келгенден сора да чачылгъан, оюлгъан юйлеге кирип джашаргъа мадар болмай, джангыдан юйле ишлеп, джашаргъа ишлерине киргендиле. Республикагъа сегиз джангы эл къошулгъанды. Джанкёзланы Софьяны уа 12 туудугъу, тёрт туугъандан туугъаны да барды. Кесине да бу кюнледе 90 джыл толгъанды. Уллу юйдегиде тууп ёсген гитче къызчыкъны урунууда чыныкъгъан санлары бюгюн да тири къымылдайдыла. Аллах мындан ары да кёп джылланы ырахатлыкъда, туудукъларына къууана джашаргъа буюрсун аны. Софьяны юсюнден толу хапарны уа аллыбызда кюнледе берликбиз. Чотчадан Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора «Эртден ашхы болсун» деген бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Ингир ала 16 сагъат бла 30 минутда да арабыздан замансызлай кетген халкъыбызны белгили джашы Ёзденланы Аубекирни юсюнден бериуге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Джазны джылы кюнлери келгендиле. Кюндюз орта тергеу бла 16-18 градус болуп, джерни джылытханлыкъгъа, кече 4-5 градусха дери тюшюп, сууукъгъа тартады. Тау районлада уа алкъын сууукъду. Кюндюз орта тергеу бла 12-14 градус болса да, кечеге ол 1-2 градус сууукълукъгъа дери тюшюп, сууланы бузлатады. Черкес шахарда эмда аны тёгерегинде орналгъан элледе джылыды. Кюн булутлу болса да, 18-19 градус джылылыкъ боллукъду. Кечеле да 6-7 градусха дери тюшедиле. Бюгюн тамбла республикада джаумагъанлыкъгъа, ыйыкъны аягъында солуу кюнле джауумлу боллукъдула. Аны себепли МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырады.